سيدتي وسادتي حرم المسافرين، الحمد لله على سلامتكم جميعا. لقد هبطت الطائرة الآن بحمد الله ورعايته في مطار دبي الدولي. حجز توقيت محلي يشير الساعة 12:25. ودرجة الحرارة الخارجية تشير إلى 39 درجة مئوية. لراحتكم وسلامتكم يجب عليكم البقاء جالسين في مقاعدكم لتتوقف الطائرة نهائيا وتطفئ إشارة أحزمة المقاعد. قبل مغادرة الطائرة تأكدوا من جميع أمتعتكم الشخصية الموجودة في جميع المقاعد التي أمامكم أو في الخزانة العلوية. كذلك نرجوكم الانتباه والحذر عند فتح الخزانة العلوية، وذلك تفاديا بسقوط الأمس عليكم أو على المسافرين الآخرين بحولكم. يرجى على حضرات ركاب ترانزيت والمتابعين سفرهم إلى محطات أخرى مراجعة موظفين أرضيين للخسارة القادمين. حضرات المسافرين التي تنتهي بدبي يمكنكم باستلام الحقائب من الحزام رقم 9. نيابة عن قائد الطائرة ووكيل أفراد الطاقم نشكركم بسفركم مع طيران الإمارات. نرجو قد استمتعتم برحلتكم معنا، آملين أن نكون في خدمتكم مرة ثانية في المستقبل القريب. شكرا وإلى اللقاء. Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to Dubai International Airport, where the local time is approaching 25 minutes past midday, and the outside temperature is 39 degrees centigrade. For your comfort and safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has come to complete stop and the seatbelt fan is made switched off. For those of you who would like to use the mobile phones, now is safe to do so. Before leaving the aircraft, make sure you take all your personal belongings. Please check your seat pockets and the overhead lockers. If you are transferring to any other flight and need assistance, please contact the Emirates service staff heading this flight. For those passengers arriving in Dubai, or Dubai is the final destination, you can collect your baggage from carousel number 9. On behalf of the entire cabin team today, we would like to thank you for choosing Emirates. I hope that you have enjoyed the flight with us and look forward to see you again soon. Thank you and good afternoon.
الحين ما راح يحطون جنبه يودون في بالكار يودونهم دوام لا ما يودون